En el chat, todos los cómplices. Nuestro abogado está ahí con él. No, todavía. No. Hasta que se apague todito. No, vaya a botarla ahorita, está para hacer reviro, amigo. No. No, deja fósforo. Sacámoslo. Qué chafa. ¿Dónde? Acá, chicos. Vamos a hacer una Envía en YouTube ese. Voy a subir a YouTube. Ay, mamá. Vamos a ir a... Se va a apagar solo, creo. grabar Tírenle más leña. el video. Tírenle más leña. Qué mongo. Más leña. No, vos, Pedro, no. Chicos, Ahí sí. vamos a grabar un video que estamos en la vida real. Vamos a subir en YouTube en este video. Y vamos a hacer Like. para subir en video. Denle like, suscríbanse. Ay, mamá, se está encendiendo más. Dale like, suscríbanse No, tiren paja. a este video. ¿Qué tal? Apaguen. No. No, solo, no, por favor. Solo si vienen, solo si nos ven. Este video va a ser que nosotros vamos a... Hay perro ahí. Que nosotros vamos a hacer un video. No tira nada debajo. Tienes que tirar abajo. Pesca tu marinero. Tira más bajo. Tira mucha leña. ¿Qué es eso? Otra YouTube. Irán, no me la fecha ahí. O sea, yo soy el camarógrafo. Ahorita. Toma, graba. Este es Juan Pro Crack. Otra jepla. Y esto es más pizza. Qué mongo. Camarógrafo 2008. Sácame. No, no, va. Chicos, vamos a hacer un video ahora que nosotros vamos a tener que... Se está apagando. Se está yendo a otro lado. Tenemos que controlar este fuego. hacer este video ahora, pero Tira abajo. aquí pero aquí que vamos a hacer la focaccia, vamos a hacer la carne. Traeremos el plato. ¿Qué vale que somos, verdad? Yo soy Juan G. Isaías. ¿Cómo se llama? En la noche tenemos que hacer... Isaías. Puede venir. Se prende el árbol, güey. Ahí se está prendiendo esta. Tenemos que hacer un video. No voy a poner. Algo vamos a poner ahí. Como para cocinar. Esta madera. No. Sí, poner. No. Ahí, amigo. Chicos, miren, se está quemando en un lugar. Apaga. Apaga. Carga más. Vamos a encender nomás otra vez. Dale, agarra el fuego que está ahí porque el fuego. Encienda. Mini llama. Ay, qué pena. Otro día puede decir que hacemos. Testigo.